Ksolok Na'i nian ba maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Maluk timoroan sira iha mundu tomak, imi sira ne'ebé mak bá estuda, bá servisu, ou bá halo viajen ruma iha rai liur. Ha'u-nia saudasaun ksolok, kontinua ho ksolok Páskua nian ba imi hotu. No mós ksolok Páskua nian ba timoroan sira ne'ebé mak terus susar hela iha rai Timor laran ne'e. Ita barak sei terus, ita barak sei susar, tenke rekoñese ida-ne'e. Imi iha liur mós iha imi-nia terus, ami Timor laran mós iha ami-nia terus no susar. Ita tama ona ba domingu, terseiru domingu selebrasaun Páskua nian, terseiru domingu períodu ka tempu Páskua nian, i tempu paskál nian. Sei nakonu espíritu ksolok nian, espíritu konsolasaun nian. Sena evanjélika ne'ebé mak ita hakarak atu reflete furak tebetebes. Ita haree hanesan, depois de istória be Jesus moris hi'as tiha, Pedro dehan ba ninia amigu sira, ninia maluk sira, nia belun sira, ha'u bá tiha, ha'u bá, como se diz, soe be da'e ba tasi, atu bá kaer ikan. Sira balu, ami tuir ó. Hanesan lia la kona tiha sira ona. Sira hanoin de'it buat ne'e hotu ona, remata ona, ho Jesus sira haree nia moris hi'as ne'e, sira balu haree rate mamuk, sira vida fila fali ba normalidade. Maibé lae. Buat seluk akontese tan. Milagre be Jesus halo ba sira iha ninia moris hamutuk sira durante tinan 3, nia mate tiha, nia moris fila fali, atu afirma, reafirma, konfirma, rekonfirma, katak buat sira be nia haklaken hamutuk ho sira durante tinan 3 ne'e, i nia mate tiha, nia moris hi'as fila fali ne'e, buat sira-ne'e iha ninia kebenaran ida. Buat sira-ne'e iha ninia verdade ida. Katak Maromak nia Oan moris hi'as duni, Maromak marka duni prezensa ativamente iha ita-nia moris. Maromak marka duni nia prezensa plena iha ita-nia moris. Maromak marka duni nia prezensa konkreta iha ita-nia moris. Milagre Maromak nian ne'e akontese loron ba loron. Mistériu Maromak nian ne'e sai tebes realidade da fé ida. Maravillae Maromak nian ne'e sai tebes konkretizasaun da konfisaun, profisaun da fé ida iha moris ita ema nian ne'ebé mak hakarak fiar iha Jesus. Saida mak akontese? Sira dehan katak soe da'e ne'e kalan tomak la hetan. Jesus dehan ba sira, labarik sira, ha'u-nia alin sira, buat ruma iha ba Atu han ka? Sira dehan la iha. Nia dehan ba sira, soe imi-nia da'e ba sorin. Sira halo tuir. Sira la hatene nia. Nakonu hela sentimentu atrapalladu, pániku, misturadu. La iha ta'uk serteza ba sira. Sira soe da'e. Saida mak akontese? Sira kaer ikan barak tebetebes. Até sira-nia ró labele tahan, labele tuba atu simu hotu ikan sira-ne'e. Sira tenke bolu ajuda husi fatin seluk. I kria mós iha Pedro ninia laran ne'e perasaan penyesalan, ne'e? Sentimentu arrependimentu katak la fiar iha Na'i ida-ne'e. Maluk sira, dala barak iha ita-nia moris, beibeik-beibeik, Na'i Maromak halo nafatin milagre iha moris ne'e. Na'i Maromak halo nafatin buat ida bolu naran ninia mistériu ida be ita la komprende ne'e, atu ita komprende liuhusi sinais dala barak ne'ebé mak mosu iha moris ne'e. Ita de vez em quando preokupa nafatin hela de'it ho buat mundu nian. Ita de vez em quando preokupa nafatin hela de'it ho interese pesoál nian, ho interese grupu nian. Hanesan Pedro nia amigu sira. Se Pedro preokupa liu ho interese ninia an nian, nia família nian. Sira na'in hira oan ne'e preokupa ho sira-nia interese, interese grupu oan nian. Jesus konvida sira, labele preokupa demais ho imi-nia an de'it. Labele preokupa demais ho imi-nia grupu de'it. Preokupa ho anúnsiu do reino. Preokupa ho anunsia Maromak nia reinu ba ema seluk. I Jesus komesa ona fó ba sira, insere iha sira dimensaun universalidade moris ne'e nian. Katak moris labele ba ó-nia an de'it. Ó labele matenek, ó labele iha fama, ó labele iha podér, ó labele iha kbiit ba ó-nia an de'it. Jesus buka oinsá mak atu kaer sira, atu kontinua uza sira depois de nia moris hi'as tiha ne'e, atu haruka nafatin sira haklaken Na'i Maromak nia reinu. Ho buat ne'ebé mak sira bele, ho buat ne'ebé mak sira iha. Maibé nia hamutuk ho sira. Nia fó ninia espíritu resureisaun ne'e ba sira. Maluk sira, sira na'in hira be tuir Jesus ne'e la estuda boboot ida, la estuda filozofia, la estuda teolojia. Sira hamutuk ho nia durante tinan 3. I ne'e sai tan hanesan baze, modalidade ida ba sira atu fiar iha Jesus ne'e. I nia moris hi'as liu tiha fila fali, loron 40 nia hamutuk ho sira, atu hatudu ba sira katak imi ne'e ha'u-nian, ha'u ne'e imi-nian. Ha'u halo tuir ha'u-nia Aman nia vontade, i ha'u konvida imi hamutuk ho ha'u, imi halo tuir ha'u-nia vontade, hamutuk ho ha'u, ita halo tuir ha'u-nia Aman nia vontade. Atu haklaken moris ba malu, atu lori moris ba ema ne'ebé mak lakon tiha ona gostu moris ninian. Maluk sira, iha ita-nia rai Timor, ema barak lakon de'it gostu moris nian. Sé nia responsabilidade atu lori fila fali gostu no sentidu moris nian ne'e ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak lakon tiha ona ne'e? Ho espíritu paskál nian, ho espíritu konsolasaun katak Kristu moris hi'as fali ne'e, ita lori fila fali sentidu, valór, gostu moris ninian ne'e ba sira ne'ebé mak lakon tiha ona gostu moris ne'e, atu iha Kristu hotu-hotu sente fila fali katak ha'u-nia moris iha sentidu, ha'u-nia moris iha nia gostu, ha'u-nia moris iha nia valór. Dezeju ba imi, domingu ida ne'ebé maka fó mai ita sensu katak iha Kristu ne'e, ita sente fila fali valór, sentidu no gostu da vida. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.